Selämneerim GRT kanalının siiredicilerini, sabaanız hayırlı olsun. Bitki yıllar Gagauziyada savaşêrlar kendi adetlerini korumaa, angıları kaldılar bizä dedelerimizdän. Eveldän bizim karılar dokardılar kilim, doroşka, pala, ulama. Adetä görä, Aydar küüyündä her yıl kilim festivali geçiriler. Nasıl geçirilecek bu yıl, biz lafedecez musaafirimizlän, angısı geldi bizä Aydar küüyündän, kultura evinin başı Anna Kösä studiyamızda. Sabaanız hayırlı olsun, Anna. Selämneerim hepsinizi. Saa olun, ani davet ettiniz. Bilerim, ani yortulara karşı gerçektän çok iş var, çok çalışmalar giderlär. Nasıl gider çalışmalar? Çalışmalar gider çok yoğun, eyecanlı. Hazırlanêrız, büük hazırlık başladı bu afta. Biz artık bir ay olduunca hazırlanmaya başladık, ama bu afta işlär oldu artık taa sıcak-sıcak. Başlêêrız işlemää. Bu yıl şansora 11-inci yıl sıravardı geçirersiniz. Bu yıl acaba neylän, nasıl şaştıracanız yaşayannarı, Gagauziyanın yaşayannarını hem dä musaafirlerini? Bu yıl biraz diişiklik yaptık. Bilersiniz, ani iki yıl biz bizim dermenimizdä geçirdik festivali. Ama pek sıcak, bir yılın yaamur yaadı. Onuştan bu yıl biz istedik biraz diişiklik yapalım. Da yapacez festivali küüyün içindä, Ţentral sokaanda. Hem bizim orada bir küçük meydanımız var. Belki kim biler Aydarı, orada bir duvarın üstündä kilim resimi var büük. Te o meydanda yapacez, bizim festivali geçirecez bu yıl. Bütün podvoryalar hepsi olacek insannarın aullarının içindä. Bu bir enilik. Ölä mi? Nasıl ölä acaba? Lafettik insannarlan, ani taa sokaa biraz boşaltalım, durmasınnar podvoryalar sokaan üstündä deyni. Lafettik insannarlan, onnar da kabul ettilär. Ani tokatlarını açaceklar da insannarın te podvoryalar, kim gelecek küülär, kasabalar, koyaceklar kendi evcezlerini insannarın aullarının içinä. Onuştan bütün sokak kalacek gezmäk için. Hem nasıl gözäl düşünmüşsünüz, nasıl gözäl, ani bütün küü dalsın bu gözäl yortumuza, bu gözäl atmosferaya. İstedik, ani bütün küü bizim katılsın da hissetsin bu festivalin atmosferasını, göstersin kendi musaafirperliini, musaafirliini. Bakalım. Sanêrım, ani gözäl olacek. Nasıl insan bu teklifi kablettilär, nasıl insan katılêr bu yortuya, isteerim annayım. Çünkü gelmää festivalä, gelmää yortuya, bu bir, ama açan kendin dä bu yortuya katılêrsın, kendin dä açêrsın kendi aulunu, kendi evini, ani musaafirlär gelsinnär, ani görsünnär bizim zenginniklerimizi. Evin içinä kimsey girmeyecek, ama tokatlar açılıp, oraya koyulacek işte palatkalar, evcezlär. İnsannar kabul ettilär. Tabii ki hepsi evlär açamayacez, neçin ki bazı evlär, insannar yok evdä. Biz onnarın, insan evdä yokkän, biz dä oraya girämeyecez, ama tokatların önünä koyacez. Artık birkaç ev ölä var. İnsannar yaşêêrlar yurt dışında, onuştan birkaç ev kapalı olacek, ama çoyu kabul etti ve bakacez. Kaç ölä ev saabi danıştılar, ani gelsinnär onnara musaafirlär, ani söledilär sizä, ani gerçektän biz hazırız, biz açêrız kapularımızı, kaç evä var nasıl uuramaa? Bizim o, neredä biz festivali yapmaya plannêêrız, orada 14 ev var. Üç mü dört ev kapalı olacek, ama diğerleri açık olacek. Bir ev kendisi teklif etti beş göz podvoryasını kabul etmää, neçin ki rodstvenniklär var orada. Yakınnarı, akrabaları, yakınnarı, akrabaları var orada. Onuştan sanêrım, bu gözäl olacek. İnanêrız, ani gözäl olacek, çünkü deerim taa bir kerä, ani aylelär kablederlär musaafirleri, görmää herkezin musaafirliini, görmää, nasıl bizim kilimnär gözäl döşeler, erdä mi, duvarda mı, bu çok, çok önemli bir moment, gözäl. Ölä, bakacez. Tokatların dış tarafından da koyulacek, konstrukţiyalar yapılacek, nereyi gelennär kendi kilimnerini oraya asabileceklär. Onuştan podvoryenin yanında o küüyün dä kilimneri dä sergilenecek. Onuştan hepsi yan-yana. Bakacez, olacek büük bir aylä. Gözäl. Aydar küüyü. Aha, herbir küücezdän geleceklär. Kimi acaba teklif ettiniz? Kim katılacek yortuya? Neredeysä bizim bütün Gagauziya kabul etti. Üç kasabamız, Vulkaneşt, Komrat, Çadır. Küülerimiz, tabii ki, hepsi küülär, neredeysä birkaçı yapamayaceklar, çünkü onnarın kendi храм села kimdä var, yakında gelämeyeceymiş. Ama bu yıl biz, bu festivalin diişik tarafı, yani biz bu yıl yapêrız festivali международное, не международное, Агентство межэтнических отношений. Onnarlan barabar yapêrız. İstedik, ani biraz diil sadecä Gagauziya, ama biraz Moldovaya da açılalım. Davet edelim Moldovadan da. Çünkü Moldovada çok gözäl ustalar var, kim kilimciliklän uuraşêr hälä. Çünkü biz geçän yılda gittik, bu yılda gittik başka, işte, Moldovaya, Moldovanın kuzey tarafına gittik festivallerä. Gördük, ani onnarın da pek gözäl kilimneri var. Var ustalar, angı hälä çalışêrlar, çalışêrlar. Da istedik, ani onnar da gelsinnär bizä. Neçin ki biz Gagauziyayı biz bileriz artık. Ama istedik biraz genişlemää bu yıl. Da davet etmää Moldovadan da. Hem Moldovadan, hem Tarakliya da gelecek bizä, Tvardiţa gelecek bizä. Bakalım, bu yıl Moldovaya açıldık. Belki gelecek yıla açılacez artık dünneyä, bütün dünneyä. Ama gerçektän Gagauziyanın kilimnerini bütün dünnä şansora biler, tanırlar bu festivalin hatırından. Deyecez, çok musaafirlär bizä geler. Siz dä danıştınız diil çoktan, nasıl geçti festival, nelär oraya getirdiniz festivalä? Evet, bu pazar, işte, ayın 18-indä biz dä bir davet kabul ettik. Moldovanın taa kuzey tarafında Mihailen küüyünä gittik. Pek gözäl bir festivalä karşılaştık. Onnarın dokuzuncu festivali onnar yapêrlar. Kendi küüyü pek gözäl. Küüyün ortasında pek büük ve eşil bir park var. O parkın içindä onnar yapêrlar o festivali. Onnar dokuzuncu festival yapêrlar, ama onnar, dediim gibi, artık hem Rumıniyadan geler onnara, hem Ukrainadan geler onnara. Biz dä buna halklar arası yapmışlar. Da, onnar ölä işleerlär. Onuştan biz dä istedik, ani belki gelecek yıl biz dä davet edecez hem Ukrainadan, hem Rumıniyadan. Neçin ki o festivaldä biz tanıştık pek çok insannan. İşte, Rumıniyaylan tanıştık, Ukrainaylan tanıştık da davet ettik onnarı, bakacez, gelecek yıla belki onnar da geleceklär. Buyursunnar da gelsinnär, çünkü Bulgariyada da, Rumıniyada da, Ukrainada da gagauzlar var, yaşêêrlar. Sanêrım ki, kimin içerlerindä bekim saklı durêrlar kilimnär, bizim zenginnik, bizim paalılarımız. Onun için dä sanêrım ki, getireceklär, göstereceklär, ne var. Bizim gagauz kilimnär bizdä zaten var. Biz isteeriz, onnar getirsinnär kendi kilimnär. Çünkü Ukrainanın da var kendi kilimneri. Dokumacılık her erdä vardı. O zamannar insannar dokardılar. Ama onnarın işte kendinä özel motivlär, dekorlar, renklär var. Tehnikalar, pek diişik tehnikalar. Bizdä bizim tehnikamız var, onnarın ayırı tehnikası. Onuştan isteersen bizim insannar görsün, ne kadar bu kilim dünnäsı gözäl, renkli, diişik. Şindi ne kadar bu tehnikaları, ne kadar o motivleri bakêrlar, alêrlar esaba evelki ya da şindi taa, deyecez, zamandaş tehnikaları? Bizim karılar ani çalışêrlar. Bizim karılar çalışêrlar bizim tehnikada. Neçin ki bizim stanoklarımız, deyelim, bunnar bu tehnika için yapılı. Hem bu bizim tradiţiyamız. Sanêrım, ani herbir regionun kendi tradiţiyası varsa, onu lääzım korumaa hem geliştirmää. O zaman öbür, deyelim, rayonnardan, regionnardan gelincä, onnar da kendi tehnikalarını gösterer. O zaman interes olêr, yani, herkez için. Elbetki, insan görärkän başka halkların adetlerini, tradiţiyalarını, o zaman onnar da bekim alêrlar esaba, da ölä olêr, ölä bir obmen, diişerlär kendi becermeklerinnän, kendi talantınnan. Yok nasıl büün lafetmemää o insannar için, kimin altın elleri bu kilimneri dokêrlar. Bilerim, ani sizdä muzeydä büünnän-büün çalışêrlar ana hem kızınnan. İsteerim, söleyäsiniz, açıklayasınız, ne kadar gider çalışmalar, ne kadar işlär giderlär. Bilerim, ani uşaklar da gelerlär sizä onnara. Bizim canlı muzeyimizdä bizdä var, stanoklar durêr, hem bizim Valentina Marinçu, onu artık herkez tanıyêr sanêrım. Anılmış aylä. Anılmış da. Onun anası da Elena İvanovna, onnar, artık Elena İvanovna aslında bizdä çalışmêêr, neçin ki o artık pensiyaya çıktı, ama geler, yardım eder kızına. Ama canı orada. Gelerlär, onnar bu bir ay oldu, gecä-gündüz deyelim, çalışêrlar. Çünkü biz festival için hazırlêêrız birkaç bölä suvenirnıy kovrik, işleerlär. Uşaklar da üürederlär te bu küçük kilimcikleri, onnarı yapêrlar. Nelär bekleerlär musaafirleri, ne gözäl, ne gözäl suvenirlär, ne gözäl palıcıklar. Ani bölä var nasıl duvara koyup, hem dä bunu da düşünmüşsünüz, ani küçücük-küçücük yapmışsınız, ama ardında bölä magnit var. Onu var nasıl kullanmaa da koymaa, bu kamera isteerim göstereyim. Onnarı var nasıl koymaa buzdolabına. Buzdolabına da hep bölä olacek bir anmak, ani Aydar küüyündä bölä gözäl festival geçiriler. Hem dä Aydar küüyündä var ölä insannar, angılar büünnän-büün bu zanaatı korumuşlar, hem dä uşakları da üürederlär. Ölä, bakalım. Festivaldä dä master-klas gösterecez. Bizim uşaklar, angıları dokêr, onnar katılaceklar. Bir bölgä olacek, neredä bizim Valentina uşaklarlan barabar dokuyaceklar, göstereceklär. Kim isteyecek, var nicä olacek, geçsinnär, dokusunnar, denesinnär. İşte. Bilerim, ani var çevreniz, nereyi giderlär uşaklar, üürenerlär, görerlär, tanışêrlar bu zanaatlan, bu zor, ama gözäl bir zanaatlan. Nasıl gider çalışmalar, nasıl uşaklar gelerlär bu çevreyä, bu gözäl odalara? Bizim uşaklar, onnar devamlı gelerlär. Onnarın aftada iki kerä dersleri var. Ama birkaç çocuk var nicä gelsin aftanın arasında da gelip dokêrlar. Sora biz master-klas yapêrız, başka küülerdän dä toplanêr gruplar. Gelerlär bizä. Biz birkaç kerä bölä büük grup topladık. Çadırdan geldilär, sora başka küülerdän dä geldilär. Bölä büük master-klas yaptık. Bölä 30-20 kişi çocuk gelerlär. Hepsi barabar dokêrlar. Hem dä pek gözäl, ani onnar işini bitirmedän, te bu küçük palıcıı yapmadan işini brakmêêrlar. Pek gözäl. Sora da master-klasın bitkisindä kendinä suvenir alêrlar bunu evä. Gözäl olêr. Bu, tabii ki, alacam elimä bu gözäl palıcı deyärkän, sanki geçiriler bir asirlerä, neredä bizim analar, bobalar oturup ta, analar hem malilerimiz oturup ta dokardılar. Bobalar da, dooru sölediniz. Bobalar da, bobalar da, bilerim, ani yumak sarardılar, te almışsınız, getirmişsiniz, gözäl, onnar da bizdä burada studiyamızda. Çünkü yardımcı olardılar karılara, bu iş taa çok olardı gecä vakıdı. Karılar kırda çalışardılar, evä gelip biri imää mi, biri giysi mi yıkamaa. Sora da oturmaa stanoğa da yapmaa bu gözellii. Çünkü çeyizlik tä lääzımdı yapmaa, hazırlamaa kızlara. Ölä, çeyizlik. Çeyizliin en önemli parçası kilimdi. Dooru. Herbir kilimcinin dä kendi istoriyası var. Nasıl da sizin festivalin istoriyası. Bän kutlêêrım sizi, ani bu yıl 11-inci yıl dönümünü karşılêêrsınız, kutlayacınız. Barabar kutlayacez onu, barabar musaafirleri bekleeriz. Neredän acaba bekleersiniz musaafirleri taa? Dediim gibi, bizim bütün Gagauziya gelecek, Tvarditsa, Tarakliya gelecek, Rışkanskiy rayon, Mihailena gelecek, Palanka gelecek, Palanka küüyü, o Ştefanvodskiy rayon. Bakalım, taa Beltsi gelecek, bakalım, belki sürpriz taa kimsey gelecek, çünkü hepsinä yolladık davetiye. Bu sölediklerim artık, ani kabul ettilär davetlerimizi. Onnar geleceklär. Festival yıl-yıldan genişlener. Bilersiniz, isteerim sorayım sizi. Bölä festivalleri yaparkan musaafirlär elbetki gelerlär, tanışêrlar, görerlär, sevinerlär. Sesleersiniz onnarı, ne söleerlär acaba, ne onnarın duygularını açıklayın, isteerim işitmää. Aslında ne kadar mayıl olêrlar onnar? Sanêrım, ani gözäl olêr, herkez beener, neçin ki yıl-yıldan gelerlär bizä. Aslında geçän yıl, bän yılım oldu, ani bän eni çalışêrım. Bizim aslında, benim pek zamanım olmadı gezip, neçin ki bizim kendi podvoryamız vardı, orada biraz işimiz vardı. Ama dediim gibi, te bu Mihailenaya ani gittik. Orada benim pek kolaylıım oldu gezip herkezlän lafedeyim. Ve bu gözäl aslında, açan gezersin, başka erlerin kulturasından tanışêrsın, ölä bir dialog olêr, insannarlan tanışêrsın. Onuştan bizim festivalimizdä dä davet ederim hepsini. Ani diil sade gelärsiniz, ama tanışarsınız öbür kulturalarlan, öbür küülärlän, lafedersiniz, barabar bölä bir zaman geçirmenin, o en gözäl olêr. Açan insannar biri-birinä kaynaşêrlar, lafederlär, biri-birinä giderlär, musaafir ederlär biri-birlerini kendi podvoryalarında. Bu festivaldä en gözäl, sanêrım, parçası olacek. O olması lääzım. Gözäl, hem gözäl, ani muzey açtı kendi eni odalarını, ölä büük, geniş, açık, neredä var nasıl gerçektän muzeydä görmää bu bizim paalılıklarımızı, bu bizim zenginniimizi, kilimnär orada asılı. Kilimneri çıkaracez. Muzeyi geçirecez dışarı. Dışarı geçirecez, evet, ayın 25-indä. Neçin ki muzey biraz uzakta kalacek, orayı insannar pek gidämeyeceklär. Ama biz onu sergileyecez, bütün kilimnerimizi sergileyecez bizim festivaldä. Onuştan herkez görebilecek bizim kilimnerimizi, işlerimizi. Dooru. Ölä. Musaafirlär oldular mı taa çok, zeedelendilär mi, şindi muzey eni kapularını açtıykan, ani salonnar gözäl, ani var nasıl görmää kilimneri asılı, diil ölä, ani sarılı mı ya da dizili mi bir köşedä? Kilimnär artık sergili, onuştan onnar herkez görebiler. Bän daje Alla Mihaylovnaya sordum, yani bu yıl, yılbaşından beeri, işte 6 ay geçti. Kaç musaafir oldu bizdä, kaç musaafir kabul ettik. 360 kişidän fazla gelmiş artık bu yarım yılın içindä. Gözäl. Bu gözäl. Gözäl. Yok nasıl sormayım, görärkän bu gözäl yumakları, biz deeriz, ani isteeriz ilerletmää bu gözäl zanaatı. Elbetki, şükür ederiz, ani korunmuş bu gözäl zanaat. Bilerim, ani bu kilimi, bir kilim yapınca çok-çok lääzım gün yaşamaa. Çok zor günnär, çünkü koyunnarı lääzım büütmää, sora kırkmaa, yapaları yıkamaa, ditmää, paklamaa, temizlemää, sora iplii yapmaa. Bu işlär var mı? Olêrlar mı ya da bu en zor iş, bu kalêr bir tarafta? Sanêrım, yani zaman biraz diişti. Yapa artık büük bir problema, ölä mi? Problema. Biz onu bulamêêrız. Biz hazır iplik alêrız. Fabrikamız var, Floria Karpet. Saa olsun, onnar da pak ün. Onnar iplikleri oradan alêrız geneldä. Ama bölä işlemää, yapaa insan lääzım bunun için. Bu pek zor bir proţes, onuştan biz hazır iplik alıp onnarlan işleeriz. Bekim bir teklif olarsa da, bekim insan ölä deyecez, ani uyanacek da düşünecek, ani gerçektän bu hazır varkana koyunnar, hazır varkana koyun var, mal yapaa, deyecez, onu lääzım eldän geçirmää da vermää, bölä gözäl işlär olsun. Zor bir iş, bilersiniz, bizdä insan artık az insan var. Olannarı da biz, kim, işte, muzeydä çalışannarımızı korumaya çalışêrız. Onnar yapsınnar bu işi, dokusunnar, en azından dokumacılık kaybelmesin deyni. Ama bölä yapaa işlemää, biz bunu, bu zor, bunu. Zorca. Zorcana. Sanêrım ki, bizim malilerimiz, analarımız, bobalarımız bu zor işleri haletmişlär. Bizä dä etişmişlär bu gözelliklär, bu zenginniklär. Sanêrım ki, neysä lääzım diişilsin bizdä, Gagauziyada, deyni bu mallar kalsınnar bizdä da olsunnar lääzımnı, da bizim gagauzların paloları olsunnar içerilerdä, duvarlarda, erdä, çünkü onnar alizdän natural, onnar gerçektän hem dä onnar elcezlerimizlän yapılı. Sanêrım, ani ölä olsun, sanêrım ki, ölä olsun. Sanêrım ki, bu festivallerin hatırından da taa da kaavileşecek bu iş, da sanêrım ki, biraz diişilecek bakışımız bu işä. Ya, en azından insannar başladılar annamaa, ani bu kilimnär aslında onnarın deerini annamaa başladılar. Neçin ki festival yapılmadan öncä bunnara kimsey önem vermärdi. Dooru, onnar orada durardılar. Kimsey, bilerim, ani bizim sandıklar içindä durardılar. Hem sandıklar içindä durardılar. Hem insannar bölä onnarı 3-5 kapekaya satardılar. Bölä ki alardılar onnarın erinä, bilersiniz, bu fabrika kilimnerini. Sintetika. Sintetika kilimnerini. Ama işte festivalin katkısından insannar başladılar kilimnerini korumaa, toplamaa. Bu gagauzların, bu relikviya gerçektän. Onnarı biz, onu korumarsak, ozaman. Bunu, bilersiniz, ölä bir iş olêr, ani te bizä, muzeyimizä gelerlär başka ülkelerdän turistlär. Onnar bizä sanki gösterer, ne kadar deerli bizim kilimnär. Sanki biz unuttuk, ani bizim kilimnerimiz deerli, ne kadar işçilik var orada, el işi var orada. Neçin ki biz onnara привыкли. Alıştık. Alıştık onnara. Te insannar yurt dışından gelincä bizä göstererlär, ani el işlemesi o pek paalı, pek deerli. Da biz kendimiz, insannar başlêêr annamaa, ani halizdän bizim bunnar paasız kilimnär. Dooru. Onnarın deeri, deyim ki, bu turistlerin hem bu insannarın biraz katkısınnan onnarın deeri dä kalkêr. Dooru. Bizim kendi gözümüzdä. Sizin dä katkınızlan, yardımınızlan bu işlär ilerlesinnär. Biz dä mayıl olalım onnara. Musaafirlerimiz dä, elbetki, gelsinnär bizä Haydar küüyünä, görsünnär bizim gözäl palalarımızı, bizim gözäl el işlerimizi. Biz dä hodullanalım. Lääzım. Hodullanalım. İsteerim ölä musaafirlerä hem dä Gagauziyanın yaşayannarına yapasınız ölä bir gözäl teklif, ani Haydar küüyünä buyursunnar da gelsinnär sizin kameranız. Buyurun. Ayın 25-indä hepsinizi bekleriz. Saat 10-da başlayacek bizim festivalimiz. Onuştan hepsinizä kapularımız açık olacek. Bu gözäl, renkli, şen bir festivali barabar geçirelim. Hepsinizi bekleriz. Anna, sizä deerim ii çalışmalar. Festival geçsin, nasıl da herzaman geçer, üüsek uurda. Saa olun. Gelelim dä görelim, musaafirlär dä gelsinnär dä görsünnär bizim Gagauziyanın gözäl küücezini, gözäl çalışmalarını, gagauzların gözäl el işlerini. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, studiyamıza büün musaafirimiz Aydar küüyündän geldi. Kultura evin başı Anna Kösä. Musaafirimi geçirerim, programamızı da ilerlederiz.